Тухтӑрсем предприятисене ҫитсе чирлисене тупса палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри Сывлӑх министерствин тата республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе сывлӑх кунӗсем иртеҫҫӗ. Техмаш-холдингра тухтӑрсем «Общество сывлӑхне ҫирӗплететпӗр» проектпа пулчӗҫ. Ӑна сахӑр диабечӗпе чирлекенсене тупса пулӑшу пама йӗркеленӗ. Унта сахӑр диабетне палӑртмалли уйрӑмлӑхсем, унпа кӗрешмелли меслетсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Эп постоянно тӗрӗслесе тӑратӑп хам, конечно, потому что ман чӗре чирлӗ. А так эндокринолог панчӗ пӗр 10 ҫул пулман, наверное. Физический культурӑпа заниматься тумалла ытларах. Вара сахӑр пӗтет. Шурӑ халатлисем тӗрӗсленме килнӗ ҫынсенчен малтан юн илчӗҫ, кӗлетке ҫӳллӗшне, йывӑрӑшне виҫрӗҫ. Сахӑр диабечӗпе ытларах самӑррисем нушаланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эндокринолог патне ҫӳреме ӳркенмелле мар. Ҫапах та ӗҫ вӑхӑтӗнче тухтӑр патне лекме ансат мар. Ҫавӑнпа та ҫавнашкал сывлӑх кунӗсем ирттерни питӗ усӑллӑ теҫҫӗ предприятире вӑй хуракансем. Малашне кунта чӗре, арлӑх, хӗрарӑмсен чирӗпе ҫыхӑннӑ тӗрӗслевсем те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ульяна Пятакова, Дмитрий Салманов.